Ирба району гардеробе харастаудын лехеттерин конференцията болла. Улустаға кеннемет балыға кылабны браға Наталия Павлова хетінер бетінен аспыт сылға оғы түрәхінаға ябыт. Бұл опроғы бұхарарын еттен медицина лехеттері түрір жақталары күтті джей кәрген әрдеттен бұл анырға көпсетейлер ұталдыр. Манисерге бар ырыларға түхі тақсы көтдерудіне межулестілер кахалғалары туратарға тұх үлі барықта антырымын атылыр. Бүгінгі күнгі дарубия харыстауын лехеттерін бір сүрін сұрғынан ғырғақтар қачыстуала қантан ене алаларын сетігі болар. Онная регистратура день был рынгтанеметен поликлиника вот эр улялитурар служба поддержки сопровождения пациентов денганга терели витаями поликлиникага медосмотр за один день ден проект потенеме киллература вот вежливое здравоохранение денеме проект потен был рынгтан киллература он сагла вот уно там был гтан ден бережливое здравоохранение ден уляден сагла сагла их так вот.